Кӗркунне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен ачасем килте вӗренӗҫ. Хальлӗхе Шупашкарти шкулсен алӑкӗсем хупӑнаҫҫӗ. 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене кӑшӑллӑ вирусран сывлӑх эмелне яраҫҫӗ. Анчах та пурне те мар. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Севастьян Архипов 71 ҫул чӗри ҫумӗнчи тӑшман пульлине йӑтса ҫӳренӗ. Шупашкарти Ҫар мухтавӗн музейӗнче йӗркеленӗ курав унӑн паттӑрлӑхӗпе паллаштарать. Васкавлӑ информаци Шупашкарти Ленинлӑ Комсомол урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра 15-мӗш хутра газ баллонӗ сирпӗннӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, унта арҫын ҫур литрлӑ баллонпа усӑ курнӑ пулнӑ. Сӑлтавне уҫӑмлатаҫҫӗ. Никам та вилмен. Халӗ унта васкавлӑ службӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Каллех дистанци мелӗпе пӗлӳ илӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкул ачисем нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен килте вӗренӗҫ. Ку ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ кашни кун ӳсет. Иртнӗ талӑкра кӑна ҫӗр ытла вӗренекен ҫак амака ҫаклатнӑ. Паян Чӑваш Республикинчи вӗренӳ учрежденисенче 660 ҫын аптӑрать. Вӗсенчен тӑватҫӗр вӑтӑрӑшӗ шӑпах Шупашкарта. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗп хулари шкул ачисене дистанци мелӗпе вӗрентме сӗнчӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен ачасем ҫапла вӗренӗҫ. Шупашкарти хушма пӗлӳ паракан учрежденисем те ку тапхӑрта инҫет мелӗпе ӗҫлӗҫ. Ытти районпа хулара лару-тӑру ансатрах. Шупашкар районӗ кӑштах хӑратать. Хӑш-пӗр классене дистанци мелӗпе вӗрентӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ларура ытти ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Сӑмахран, сӗт тирпейлекен предприятисене ҫӗнӗ патшалӑх тӗревӗ пулӗ. Республикӑра халӗ 20 сӗт завочӗ. Иртнӗ ҫулта 446 пин тонна чӗр сӗт туса илнӗ. Вӗсенчен 218 пин тоннине Чӑваш Енре тирпейленӗ. Сӗт тирпейлекен предприятисем енчен те кӑҫалтан юлашки пилӗк ҫул туса илнинчен вӑтам цифринчен ӗнтӗ сӗт нумайрах тирпейлерӗҫ те кӑҫалхи ҫул. Вӗсене вара ҫак тӑкакӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарма пулӑшать. Ҫак тӑкаксене саплаштарма патшалӑх хыснинче 13 миллион ытларах укҫа пухса хӑварнӑ. Ку ӗнтӗ вӑл 2022 ҫулта 19 пин тоннӑна яхӑн сӗт ытларах тирпейлеме пулӑшать. Сӗт тирпейлекен предприятисем хатӗр-хӗтӗр туянсан та тӑкаксен 30 процентне хыснаран саплаштараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Егорова, Юрий Марков. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра аслисемпе танах кӗҫӗн ӳсӗмрисен сывлӑхне те сыхламаллине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре те ачасене те сыхлӑх эмелне яма пуҫлӗҫ. Региона вакцина кӳрсе килнӗ те ӗнтӗ. Пӗтӗмпе республикӑна 960 доза «Спутник-М» вакцина илсе ҫитернӗ. «Спутник-V» вакцинӑн ачасем валли ҫӑмӑллатнӑ тӗслӗхӗ ку. Асӑннӑ сыхлӑх эмелӗпе 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасен сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, сыхлӑх эмелне яртарма ашшӗ-амӑшӗ ирӗк паракан ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусать. Унсӑр пуҫне вакцина тутарма заявлени ҫырать, палӑртрӗҫ Сывлӑх сыхлавӗн министерстви йӗркеленӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. 15 ҫул тултарнӑ ачасем вара хӑйсен ирӗкӗпе прививка тума пултараҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне тутариччен шкул ачисен сывлӑхне терапевт тӗрӗслӗ. Енчен те ачан аллерги е шала кайнӑ чирсем пулсан сыхлӑх эмелне яртарма хушмаҫҫӗ. Ачасен сывлӑхӗ черчен пулнӑ май вакцина хыҫҫӑн сывлӑха тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Сыхлӑх эмелӗ хыҫҫӑн хул пуҫҫине йӗпетме юрамасть, чылай вӑхӑт уҫӑлса ҫӳремелле, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Музей уҫмалла, архива пӗр ҫӗре пухмалла, хутсене цифра ҫине куҫармалла. Республикӑри суд-медэкспертизӑн бюровӗ самана таппипе тан утать. Ӗҫе кунта цифра хатӗрӗсемпе пурнӑҫлаҫҫӗ. Для больных даже самых удаленных районов, которые раньше приезжали к нам, чтобы забрать материал, все остальное. Сейчас эта цепь разорвана и все сделано для людей. Ӗҫ-хӗле тӗпрен улӑштарнӑ. Сӑмахран, Улатӑр больницинче ҫын сипленет. Унӑн Чӑваш Ен тӗп хулине сыватмӑша килмелле. Кирлӗ материалсене пухса Чӑваш Республикинчи судмедэкспертизӑн бюровӗ тӳрех Шупашкарти больницӑна ӑсатать. Ку вӑхӑта та самай чакарать, бюро ӗҫченӗсен ӗҫне те ҫӑмӑллатать. Альбина Иванова кунта 20 ҫул ытла ӗҫлет. Ҫынсене усӑллӑ пуласси, пулӑшасси яланах тӗп вырӑнта палӑртать вӑл. Эпир тухтӑрсене валли препаратсем хатӗрлетпӗр. Ҫак аппаратпа, микротомпа касатпӑр та и ӑшӑ шыв ҫине хурса стеклосем ҫине хуратпӑр. Ун пек вӗсем пирӗн ӗнтӗ кайран сӑрлама яратпӑр. Эпир сӑрласа пӗтернӗ хыҫҫӑн вара тухтӑрсене кайса паратпӑр та вӗсем тӗрӗс диагноз лартма пултараҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Витӗмлӗ тӗрӗслеврен ҫын пурнӑҫӗ килет. Чире тӗрӗс палӑртсан унпа кӗрешме те ансатрах, ҫын та часах сывалать. Ҫулталӑкне кӑна бюрора 40 пин ытла ҫыннӑн материалӗсене тишкереҫҫӗ. Республикӑри судмедэкспертизӑн бюровӗн ҫурчӗ ҫулсерен ҫӗнелсе пынине те палӑртмалла. Тӑрӑ юсанӑ, пӳлӗмсене ҫӗнетнӗ, тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ. Иртнӗ ҫулта виҫҫӗмӗш хута ҫӗкленӗ. Республика хыснинчен ҫак ӗҫе тума 42 миллион тенкӗ ҫурӑ уйӑрнӑ. Кӑҫал кунта тата ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр туянма палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли кирлӗ хутсене хатӗрленӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухать. Унта мӗнле ыйтусем пулаҫҫӗ? Хӑш тытӑм пирки ытларах калаҫӗҫ? Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫак ҫыруран мӗн кӗтнине эпир те уҫӑмлатрӑмӑр. Ҫак посланинче ҫемьесене пулӑшмалли пирки, ачасене валли тӗрлӗ лайӑх условисем туса памалли пирки, тӗрлӗ мероприятисем ирттересси пирки калаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче ҫемьесене пулӑшасси пирки питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхи посланине пӑхса тухсан унта кӑтартса хӑварнӑ мероприятисем пурте шухӑша кӗнӗ, ӗҫе кӗнӗ вӗсем. Пӗлтӗр ӗнтӗ питӗ нумай шкулсене, садиксене ремонт тумалли пирки калаҫнӑ. Пӗчӗк ачасене валли садиксем тума, ҫӗнӗ садиксем хута ямалли пирки каланӑччӗ. Чӑнах та ҫак ӗҫсене пурне те шухӑша кӗртнӗ. Шкулсенче тата ача сачӗсенче апатлану хакӗ вӑтамран 20% ӳсӗ. Сӑлтавӗ инфляци тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫ хакӗ хӑпарни. Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсенче апатлану хакне 2018 ҫултанпа ӳстермен. Вӑл федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласен йышӗнчи чи пӗчӗкки. Шкулсенче ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗ апатлану хакӗ ӳснипе килӗшеҫҫӗ. Анчах та унта миҫе тенкӗ хӑпартассине палӑртман. Пирӗн репортер Елизавета Цветкова Ҫӗнӗ хула микрорайонти 65-мӗш шкулта пулса курчӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе курса калаҫрӗ, пӗлӳ ҫуртӗнчи апат пахалӑхне хакларӗ. Елена Алексеева пӗлӳ ҫуртӗнчи апат пахалӑхӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Тӗрӗс апатлану ҫирӗп сывлӑх никӗсӗ пулнине икӗ ача амӑшӗ никамран лайӑх пӗлет. Паян шкулти апат пахалӑхӗ ӑна тивӗҫтерчӗ. Апачӗ питӗ тутлӑ, мана питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн пек тутлӑ апат пултӑр тесен хак, апат хакне ӳстерме сӗнетӗп эпӗ. Мӗншӗн тесен апачӗ нормӑсемпе пултӑр тесен тата тутлӑ, усӑллӑ пултӑр. Шкулти тутлӑхлӑ апатлану ачасен сывлӑх шайне те ӳстерет. Ӳсекен организм валли менюна тӗрлӗ енлӗ ҫимӗҫ кӗртмелле. 65-мӗш шкулта апат-ҫимӗҫ пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кунта Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцие ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Пуринчен ытла юратни ман борщ, макаронсем тата котлет. Очень вкусно накормят. Всегда все съедаю, если честно. Вкуснее, чем дома? Ну, как сказать, одинаково. Не, особой разницы нет. Шкулти апат тутлӑ та паха пулнине эпир те курса ӗнентӗмӗр. Паянхи менюра купӑстаран тунӑ салат, улма тӳнипе котлет, борщ, икӗ татӑк ҫӑкӑр тата компот. Унӑн хакӗ 60 тенкӗ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли ирхи апат хакӗ пӗр кунра 25 тенкӗ, кӑнтӑрлахи 65 тенкӗпе танлашӗ. Пиллӗк вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем валли ирхи апат 30 тенкӗ пулӗ, кӑнтӑрлахи 72 тенкӗ. Ача садӗнче пулнӑ пӗр кун хакӗ малашне ашшӗ-амӑшӗшӗн 138 тенке кайса ларӗ. Шупашкарти вӗренӳ учрежденисенче 100 пин ачана вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсенчен 7 пин ача ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать. На льготное питание в 2022 году Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса 2022-мӗш ҫулта Шупашкар хула бюджетӗнчен 52 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шкулсем валли 27 миллион, ача сачӗсем валли 25 миллион. Апат хакӗ ӳснӗ май хыснара хушма укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Шкулсенче ҫӑмӑллӑхпа сусӑр ачасем, сахал тупӑшлӑ тата йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесем. Ача сачӗсенче патшалӑх пулӑшӑвӗпе ултӑ категори усӑ курать. Вӗри апат ыйтӑвӗ яланах тимлӗхре. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасем те шкулта тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Тӗп хулара ку ҫӑмӑллӑхпа ҫичҫӗраллӑ ача усӑ курать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ, кайран Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулӗнче вӗрентекен пулса ӗҫленӗ Севастиан Архипов ҫинчен нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи унӑн шӑпинче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Йывӑр суранланнӑ пулин те этемлӗх туйӑмне аслӑ педагог ҫухатман. Ачасене пурнӑҫа питӗ юратнӑ, мӑшӑрӗпе пилӗк ача ӳстернӗ. Нихҫан та никам та унран сивӗ сӑмах илтмен, теҫҫӗ ун пирки ентешӗсем. Ҫак кунсенче Севастиан Архипов ҫуралнӑранпа 101 ҫул ҫитнине халалласа асӑну каҫӗ иртрӗ. Севастиан Архипов кунта питӗ телейлӗ курӑнать. 2013-мӗш ҫул. Автансӑр яла ӑсаниччен пӗр ҫул маларах. Тӑванайри тӑван шкула вӗрентекенсемпе ҫамрӑксемпе тӗл пулма килнӗ вӑл. Мӑшӑрӗ, ачисем ӑна алӑран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта вӑл чи хаклӑ, кӗтнӗ хӑна. Шкул унӑн ячӗпе хисепленет. Вӑрҫӑ хирӗнчен аманса таврӑннӑскер тӳрех шкула ҫул тытнӑ. Арканнӑ чиркӳ вырӑнӗнче ларнӑ пӗлӳ ҫуртне вӑл ир-ирех васканӑ. Хӑй те вутӑ ҫурни пулнӑ. Ҫынсене те ятарласа тара тытнӑ. Кӑмакана хутмалла-ҫке, ачасене ӑшӑра тытмалла. Вӗсемпе вӑл питӗ лӑпкӑ калаҫнӑ. Пӗрре те хаярланса кӑшкӑрнине астумастпӑр теҫҫӗ унта вӗреннисем. Юманай шкулӗнче вӑл чи-чи йывӑр тапхӑрта ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра вӑрҫӑ хыҫҫӑнах шкулӗ те ӗнтӗ чиркӳ пулнӑ вырӑнта кӑна икӗ хутлӑ ҫӗрте ӗнтӗ чиркӳрен тунӑ шкул анчах пулнӑ. Кайрантарах ӗнтӗ вӑл ертсе пынипе ҫӗнӗ шкул теҫҫӗ, пӗр хутлӑ шкул тутарать. Этемлӗх пирки каласан, Севастьян Михайлович пирки Вӑл нихҫан та вӑрҫмастчӗ, кӑшкӑрмастчӗ, вӗрентсе калатчӗ. Вот ҫавӑн пек тусассӑн ҫавӑн пек пулать ачасем, асӑрханӑр. Ҫавӑнпа та ӑна ман шутпа пурте ӗнтӗ атте вырӑннех хурса итлеттӗмӗрччӗ. Тата ӗнтӗ каплах каласан хӑранӑ. Ытлашши аташман ун умӗнче. Вот нихҫан та тӑрук чарса кӑшкӑрса ятлаҫни пулман. Вот вӗрентетчӗ. Атте шкултан килетчӗ те пире мечӗк пек ҫӳлелле вытатчӗ. Унтан пурте пӗрле курӑк ҫине е урайне кайса ӳкеттӗмӗр. Вӑл кулма, юрлама юрататчӗ, аса илет унӑн хӗрӗ Вера Архипова. Александр Артемьев, Федот Орлов, Никифор Ваҫанка, Петр Сизов, Герасим Пилеш, Илле Тукташ тата ытти фронтовик Севастьян Архиповпа питӗ туслӑ пулнӑ. Шкула вӑл пурӑнакан кил-ҫурта час-часах килсе ҫӳренӗ. Атте икӗ ҫурма тӑлӑха юлнӑ ачана хӑй ҫумне илчӗ, вӗсене пӑхса ӳстерчӗ. Ҫав пӑхса ӳстернӗ икӗ ачи пирӗн пулса ӳсрӗҫ те ӗнтӗ ҫак вӗрентекенсем пулчӗҫ. Пирӗн асли Людмила, вӑл вырӑслӑхӗпе вӗрентет. Тепри кӗҫӗнни Надежда, вӑл ача ачасемпе, пӗчӗк ачасемпе ӗмӗрте пурӑнса ӗҫлесе ирттерчӗ. Тӑсакансем нумай. Пирӗн династинче 550 ҫул та ҫитрӗҫ. Севастьян Архипов Киеври ятарлӑ ҫар округӗн артиллери полкне лекнӗ. 1940-мӗш ҫулта связист специальноҫне алла илнӗ. Тепӗр ҫулхине сержант полкпа пӗрле Хӗвеланӑҫ Украинӑри Портянки станцине кайнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗрле тревогӑпа вӑратса чикӗ патне Владимир Волынск хулине янӑ ӑна. 41 ҫулта ман таврӑнмаллаччӗ. Ик ҫул служить тупала та халӗ. И вдруг ҫав ҫул сысса тухрӗ. Июньте вӑрҫӑ ноябрь килмест. Все июньте вӑрҫӑ пуҫласа кӑруша. Май уйӑхӗнче уже пире Граница хӗрне илсе карӗҫ. Петропавловск-Камчатск это Петровск Волынский ятлӑ хула. Ҫав хула ҫывӑхӗнче пӗр пуҫа мӗн Немӗсене тӗл пултӑмӑр. И вот пӑсамӑн чухне вара ҫапӑня тавӑнса кӗчӗҫ те эпир уже все. Ӗнтӗ вара пушан пӑрҫа пуҫласа кар. Пинте 943 ҫулта аттене амантаҫҫӗ. Преславль Хмельницкий хулинче. Чӗре ҫумӗнче 71 ҫул хушши чӗре ҫумӗнче вӑл фашист пулине ҫӗклесе ҫӳрерӗ. Каҫхине вӑранса каятчӗ, ахлатнине астӑватӑп эп ӑна, ахлататчӗ, ырататчӗ. Ну, пире нихҫан та вӑл кӑтартман. Мана ыталаса илчӗ те калать: «Верук хӗрӗм, эпӗ хамӑн пурнӑҫ кӗнекине вуласа тухрӑм. Манӑн ӗҫе малалла тӑсӑр. Чӑвашлӑха аталантарас ӗҫре халӑхпа пӗрле пулӑр яланах. Эпир ҫавӑн пек пысӑк чӗреллӗ ҫын ачисем пулнӑшӑн савӑнатпӑр. Севастьян Архипов Польшӑра комендант пулнӑ чухне аристократсен ҫуртне лекнӗ. Унта вӑл Пушкинӑн нимӗҫле куҫарнӑ томне, географи карттине илсе килнӗ. Ку тата ытти экспонатпа Ҫар мухтавӗн музейӗнче йӗркеленӗ куравра паллашма пулать. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.